Nai tongnai joto rangchakni takhuk tei bukhuk songno chwng narwai rokno lamsogwi tongo, norokni yapha khorokmani kisa lamsogwi kha kochom sugwi yapha khoroknani wngthung. Narwai rokno risa bai lamsoklaimani logi logi tabuk chwng tinini pandani tei kaisa yaklio pal khe rwchapmani no khwna lainai. O khorang bai, palni khorang bai chwng sal tubunai tei phainai salno chwng panji lainai. Borom gwnang mwchang Doctor Utpal Biswas ni twi dulmani bai o rwchapmung tabuk chwng twrwk twrwk chini khao jaga rwlainai. Bisi bai taklaini bisio sokatni bisingo jotoni slai puila tabuk chwng Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Mukumu Sokat yapharwi tongo. Borom gwnang Chittaranjan Debbarma, Swami Chittaranjan Maharaj no yapharnai wngkha chini tinini pandani narwai okra tei tinini chini pandani narwai bubak hwnwi mano. Borom gwnang chini hasteni montri okra mwchang Biplab Kumar Deb sir. এবারে আমরা তুলে দেব অটল বিহারী বাজপেয়ী আজীবন স্মৃতি পুরস্কার। পুরস্কার তুলে দেব রাজ্যের প্রখ্যাত সাংবাদিক শ্রী সঞ্জীব দেব মহাশয়ের হাতে। বইমেলা 12 দিনব্যাপী শুরু হয়েছিল। আজ তার অন্তিম দিন, সমাপ্তি দিন। আজকে আমাদের এই অন্তিম দিনে আমরা সবাই এই বইমেলাকে কেন্দ্র করে Borom gwnangjwk Kakuli Chakma. এবারে আমরা তুলে দিতে চাই শ্রেষ্ঠ মণ্ডপ সজ্জার পুরস্কার। এবারে শ্রেষ্ঠ মণ্ডপ সজ্জায় প্রথম হয়েছে পারুল প্রকাশনী, দ্বিতীয় পারুল লাইব্রেরি এবং তৃতীয় মৌমিতা প্রকাশনী। এই তিনটি প্রকাশনীর জন্য আপনাদের সবার কাছ থেকে জোরে করতালি। Khabangni takhuk tei bukhuk song, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni airport mwthangmung phaljakmani yago. Taklai bisio chwng haino hai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi, bubagrani ha, bubagrani mungwi sokat yapharjakmani chwng nugwi man tongo, laibuma rwjak bijap banikgo. Tini chini bwskango tongo Swamiji Chittaranjan Debbarma, chwng boni khuktwi kahai, bahai khe sokat mama rokno twi tei twma twma chini hasteni hamkhrai kok bahai rokno twi chwng salainai. Sir, puila no Kokkhorang channel ang nono lamsogo, sir. Tamo channel? Kokkhorang channel. Acha, Kokkhorang channel no ani bubagra joni santi kile aswk tong kha hambai janogo. Taibo kuchuk kwplai. Tini oro o Tripura o Bir Bikram Award hinwi tabuk mo bai ang ditiyo bar mano. Prothom baro makha Tripura ni mukhyamantri, ete Bir Bikram Award. Tini oro o je boi mela no twiwi abar tini tei waisa Bir Bikram Award hinwi rijakha. Chwng Tripura basi, Tripura rajni bwsa hisabe chwngno Maharaja ni mukumu chwngno yapharwi rimani bagwi abono twiwi khubno hamjakha. Tangwi hwnkhe boi mela no upolokho khe khaimani. Ang bo o boi no twi no somosto ashromo chini Tripura ni kwrwi, chana nungna kwrwi, buma bupha kwrwi, o chwrairokno tubui ang bo hostel khwlaiwi ashrom ashromo 500 chwrai tongo ani ashrom kwrwi tubui. O boi melano twino, o boini giyanno borokno rwnani bagwino Tripurani chini je dophano hamjaknani lama phunuk twlangnani bagwino ang tini o lamano romjak hwnwi tini borok ano o lama twi hwn kaham ano Bir Bikram Award hinwi rikha. Chwng Bir Bikram ni ha-o tongma ba, bini sakolomo tongma bai, chwngno obo rikha, aboni bagwi ang chwngno hambai, Tripura sorkarno bo hambai, janajati jotono no hambai, aro mela o manjak thani joto borok ang hambai jaro. Hwnkhe sir, tei kaisa paithago ang sanani muchungo je thangnai talni taltham romwi kaisa Bharat haphangni bisingtwi kaisa sokat rwmani hai khe chwng kothoma, hwnkhe bomo khe bo. Obo khai Bharatni je All India je My Home India hinwi kaisa songstha tongo. O songstha hwnkhe ano borok award rwkha. Thangnai 2 mas swkang award rikha Delhi o Bigyan Bhavan o. Oboni swkang rikha, tamoni Ishwar, Santi Ishwar Foundation, orono hoite award rikha. Aboni pore North East ni Jonojati Shiksha Samiti hoite bo rikha. Hwnkhe tai kaisa North East Jonojati ni Shiksha Samiti hoite bo rikha. Hai khlai tabuk mo bai khe ani je Santikhali songstha satta award mankha. Abono ang tei Tripurabasi joto bongsono ang hambai janogo. Ang o lamano himdi norok mankha. Tini Tripura hasteo jotono muchung muchung. Omo se sai ang Khorang, Kok Khorang, o bono channel no ba bari bari hambai. Belai khe, chini.